Como docente de esta universidad, avisoro muchos escenarios, pero voy a destacar dos fundamentales. Uno, siendo ese gran líder en la consolidación de las políticas de desarrollo regional en el Valle del Cauca. Un desarrollo regional de cara a la gestión y al cabildeo que se puede hacer desde las sedes seccionales, acorde a las características y necesidades de nuestras poblaciones y desde luego con el componente innovador. Y el segundo gran escenario que yo avisoro en esta universidad es el desarrollo de un modelo pedagógico humanístico centrado en el ser, en la formación de seres humanos grandes, exitosos, líderes, que sean capaces de modificar, cambiar y transformar sus entornos en donde la vida así los ubique. Y desde luego ese desarrollo humanístico acompañado de las tendencias mundiales de lo que es la ciencia, la tecnología en nuestras tres funciones misionales, como son la docencia, la investigación, la proyección social y la extensión.